Ensinu Báziku Sentrál Manleuana submete ona relatóriu konsesaun eskolár ba Ministériu Edukasaun liuhusi Edukasaun Munisípiu Dili. Informasaun ne'e hato'o husi Carlos Correia, hanesan Diretór Ensinu Báziku Sentrál Manleuana, ba STL, Segunda ne'e. Nia dehan, dadus husi filiál sira mós iha ona. Falta buat balun seidauk loos mak sira hadi'a hanesan nesesidade eskola. Husi tiar asina ona, husi filiais mós mai hotu ona iha ne'e, atu tinggal atu submete de'it, tanba sei falta be naran sá ne'e, balun seidauk loos ne'e, mak hadi'a karik para ohin ne'e, sei ba tiar, sei lokál, mungkin ama dua ba ama hatama iha relatóriu. Bainhira hatama tiha relatóriu, depois hatama hikas dadus estudante, para bele hetan fali konsesaun eskolár ba tinan 2025 nian. Tanba relatóriu ne'ebé daudaun submete ne'e ba tinan 2024. Nia mós dehan hetan konsesaun eskolár ne'e depende ba númeru estudante husi eskola ida-idak. Tanba ne'e, ohin lori relatóriu ne'e ba Edukasaun Munisípiu. Jacinta Siqueira, STL News.